Colette, la fin d'un Tour de France, issu de Dans la foule, 1918. En allez-vous de là, bon Dieu, ils viennent. Ils viennent. Nous ne bougeons pas. Nous restons muets et dédaigneux dans l'automobile, rangés au bord de la route, près du passage à niveau de Vilaine. 1 heure d'attente nous a édifiés sur la valeur de cet avertissement jeté en passant par des bicyclettes. Ils sont rouges, excités, suants. Ils arborent de petits drapeaux à leur guidon et pédalent très vite en criant des choses péremptoires. Ce ne sont pas des éclaireurs. Ce sont des petits jeunes gens du dimanche qui jouent à troubler le calme du paysage maraîcher et n'y arrivent pas. De Boissy à Vilaine, les marges poussiéreuses des routes servent de tapis à des familles paisibles, à des cyclistes sans prétention, guettrés de ficelles, à quelques poivreaux dominicaux. Il y en a qui déjeunent en attendant, comme nous, le retour des Tours de France. Le vent léger balance les graines d'asperges, les fleurs d'oignon et les épis encore debout, portant avec lui l'abominable odeur des épandages nourriciers. De temps en temps, un adolescent dévale sur 2 roues, les basques au vent, et crie les yeux hors de la tête des nouvelles dramatiques inventées tout exprès. « Il y en a un qui vient de se tuer. Ils sont plus de 3 à l'équipe Peugeot, tout le reste à crever. » La route en farine se soulève derrière eux comme le nuage de vapeur qui cache, au théâtre, un malin esprit évoqué. Mais voici d'autres gens, également montés sur 2 roues, non plus rouges, mais d'un jaune étrange. Ils semblent appartenir à une autre race. Un maquillage de sueur et de poussière les masque, empâte leurs moustaches. Leurs yeux caves entre les cils plâtreux leur donnent l'air de puisatiers rescapés. « Ça, c'est les amateurs sérieux, » dit mon compagnon. « Les coureurs ne sont pas loin. » Il parle encore qu'un nuage bas blanchit au détour de la route et roule sur nous. Nous sommes aveuglés, suffoqués, nous démarrons à tâtons. Une voiture pilote hurle à nos trousses comme la sirène d'un navire perdu. Une autre nous frôle et nous dépasse dans un élan hardi et onduleux de poissons géants. Un fretin affolé de cyclistes aux lèvres terreuses, entrevus dans la poussière, s'agrippe aux ailes des automobiles, dérape, s'écrase. Nous suivons, engrenés dans la course. J'ai vu passer devant nous, tout de suite avalés par les tourbillons lourds, 3 coureurs minces, dos noirs et jaunes chiffrés de rouge, 3 êtres qu'on dirait sans visage, l'échine en arceaux, la tête vers les genoux sous une coiffe blanche. Ils ont disparu très vite. Eux seuls muets dans le tumulte. Leur hâte à foncer en avant, leur silence semble les isoler de ce qui se passe ici. On ne dirait pas qu'ils rivalisent entre eux, mais qu'ils nous fuient, et qu'ils sont le gibier de cette escorte où se mêlent dans la poussière opaque des cris, des coups de trompe, des vivas et des roulements de foudre. Nous suivons, nourris de fins silex croquants, les narines brûlées. Il y a devant nous, dans le nuage, l'ombre basse et vague d'une automobile invisible, proche pourtant à la toucher du capot. Nous grimpons sur le siège pour regarder derrière un autre fantôme de voiture, et d'autres derrière celui-là. On devine des bras agités, on entend des cris qui nous maudissent et réclament le passage. Cependant, les coureurs muets, tête modeste du cortège assourdissant, nous ont menés jusqu'à la voie de chemin de fer où la barrière fermée immobilise un instant la course. Une foule claire, endimanchée, attend et acclame. Là encore, les petits hommes noirs et jaunes chiffrés de rouge se faufilent par la porte des piétons, franchissent la voie et s'éclipsent. Nous restons parqués derrière les grilles, furieux et comme frustrés. Le nuage de poussière, un instant abattu, me laisse voir une triple file d'impatientes et puissantes voitures, couleur de route, couleur de boue, des chauffeurs, couleur de muraille et masqués, qui guettent, prêts à dépasser d'une embardée peut-être mortelle le voisin de devant. À ma droite, 2 hommes sont debout dans leur voiture, tendus en gargouille par-dessus la tête de leur conducteur. Dans la voiture de gauche, un autre, noir de graisse et d'huile, se tient à croupeton, les pieds sur les coussins et darde sur la route, le regard de ses lunettes bombées. Tous ont l'air prêts à bondir, à frapper, et l'objectif de maintes appareils photographiques inquiète, braqué comme un canon noir. Il fait chaud, un soleil orageux couvre toute cette férocité anonyme. La foule cordiale, joviale, attend tout le long de Poissy les coureurs que nous rattrapons. Un bon père, un peu saoul, veut témoigner son enthousiasme en étreignant l'un des 2 automates noirs et jaunes qui passent au ralenti. L'automate sans visage détache soudain sur la trogne du gros père un point terrible et rentre dans son nuage comme un dieu vengé.
avenue de la Reine à Boulogne. La foule, de plus en plus dense, a envahi le milieu de la chaussée et dans son zèle incommode s'ouvre tout juste devant le gagnant qui maintenant relève la tête, montre ses yeux exaspérés et sa bouche ouverte et peut-être crie de fureur. On lui fait place, mais la foule se referme devant nous qui le suivons comme un champ d'épis serrés se remêle après une rafale. Un second coureur nous frôle, pareillement entravé par la multitude qui le fête, et sa blonde figure, pareillement furieuse, vise follement un point devant lui. L'entrée du vélodrome. C'est fini. Il n'y a plus maintenant que la piste immense du Parc des Princes emplie d'une foule étale. Les cris, les battements de mains, les musiques ne sont que bises au prix de la bourrasque qui m'apporta jusqu'ici et d'où j'émerge assourdi, la tête bourdonnante. Mais je vois encore, là-bas, très loin, de l'autre côté du cirque, je vois se lever, s'abaisser, comme les deux bielles minuscules et infatigables qu'il suffisait à émouvoir cette tempête mécanique, les deux jambes menues du triomphateur.